Saludos, buenas noches, bienvenidos ahí a mi canal, soy Eco Alfa 5 Hotel Tango Kilo y bueno, hoy tenemos sobre la mesa una Superstar 360 del amigo Julián, que nos la ha mandado porque, bueno, tiene algunos problemitas, ¿no? El típico problema de que carraspean los potenciómetros, me comentaba que si el display fallaba. Posiblemente tendremos que reajustarla y volverla a poner en funcionamiento y ajuste. Vamos a encenderla y vamos a ver qué es lo que le vemos al equipo. Bueno, pues ya tenemos el equipo encendido. Sí que vemos que, por ejemplo, el del volumen pues carraspea un poquito, ¿vale? Los limpiaremos bien, ¿vale? El de ganancia parece que funcione bien. ¿Qué tal? Estos también los limpiaremos un poquito, que parece... El del selector de bandas parece que funcione bien. El del quartz y el fine también. Y bueno, lo de los canales, bueno, aquí de momento no le veo que fallen los canales, pero lo limpiaremos también todo bien y le haremos un repaso general al equipo. Bueno, retomamos por acá la Superstar 360, ¿vale? Ya le hemos repasado, hemos limpiado todos los botones frontales, la hemos ajustado toda según el manual de servicio. El preselector bueno, lo hemos limpiado. Está claro que si no se pone en la posición correcta puede que falle algún dígito, pero si nosotros hacemos que el selector vaya a su posición, vemos que nos cambia perfectamente, ¿vale? Muy bien. Bueno, pues su propietario quería un frecuenciómetro para este equipo, ¿vale? Que en su día yo le acoplé, pero tomábamos la referencia de frecuencia de la R72, creo recordar que es el TP2. Entonces, ¿qué pasaba? Que si tomamos la referencia de frecuencia de ese punto, cuando el equipo se ponía en transmisión, los dígitos del display se ponían a bailar y no marcaba la frecuencia correcta. Aparte, la alimentación la teníamos tomada directamente y nunca se apagaba el display, ¿vale? Bueno, como por ejemplo, este display o cualquier otro de estos de AliExpress puede funcionar de una tensión de 6-7 voltios hasta 12, yo tomo la muestra, mirad aquí, tomo la muestra entre el negativo de aquí y el positivo de acá, que son 8 voltios, ¿vale? Aquí tenemos 8 voltios. ¿Qué conseguimos con esto? Pues que cuando quitemos la corriente al equipo, como ahora lo vamos a ver, se nos apague también el display, ¿vale? ¿Cuándo nos va a funcionar el display? Pues siempre y cuando encendamos el equipo. Eso por una parte. Y por otra parte, tomo la referencia de frecuencia de estos dos puntitos, vamos a ver si se enfoca bien, de estos dos puntitos que tenemos aquí, ¿vale? Me voy a acercar las pinzas porque lo tengo en marcha. El negativo y la toma de señal, ¿vale? De estos dos puntitos tomamos la referencia de frecuencia. Entonces, ¿qué conseguimos con esto? Pues conseguimos que cuando hago TX, que lo vais a ver ahí, ahora la frecuencia no se mueve, ¿vale? Ese pequeñito es por las decimitas, pero eso prácticamente no es nada. Vale, perfecto. ¿Qué vamos a ver? Lo tenemos en amplitud modular, ¿vale? Tenemos el canal 20, creo, el canal 20, sí, canal 20. Vamos a ponerlo, por ejemplo, aquí, vamos a ponerlo aquí. Vamos a ponerlo en el canal 12. Tenemos ahí 27555. ¿Qué pasa si nos pasamos a USB? Vamos a ver qué nos hace el frecuenciómetro.
Como veis, aparece 27.557.5. Eso no quiere decir que el equipo esté desplazado, sino simplemente que en USB se desplaza más 2,5 kilociclos y en LSB se desplaza menos 2,5 kilociclos de la frecuencia central, que es 27.555. Vamos a pasar a LSB, ¿veis? Y se ha desplazado menos 2,5 kilociclos y nos da la frecuencia de 27.525. Pero eso no quiere decir que el equipo esté desplazado en bandas laterales, ¿ok? Eso es una cosa a tener en cuenta, porque a lo mejor vemos que estamos ahí desplazados y le damos al quartz para obtener los 27.555. Pues en banda lateral no hay que hacer esto, porque entonces sí que te estás desplazando en referencia a los demás operadores. Esto tiene que estar al centro, esto al centro, y nos da una frecuencia de 27.525, que es para Lima Sierra Bravo, y de 27.557.5, que es para USB, Unión Sierra Bravo, ¿vale? Si nos pasamos a M, vemos que la frecuencia central es 27.555. Bueno, pues nada, aquí tenemos el frecuenciómetro. Ya hemos tomado la toma del punto, del mejor punto para poder visualizar la frecuencia en este equipo. Y vamos a ver, por ejemplo, desde un extremo a otro, a cuánto nos llega. Lo ponemos aquí, lo ponemos en bajos aquí y aquí. Y lo vamos a poner en el canal 1. Canal 1. Vale, la parte más baja, vamos a ver. Vamos a ver que aquí... Vale, perdón, retomo el vídeo, es que lo tengo por ahí suelto y se me había escacharrado un cablecito. Bueno, la parte más baja, el equipo llega, ahí lo podemos ver, 25.635, ¿vale? 25.635 por la parte más baja. Ahora vamos a ver, nos vamos a la parte más alta, que sería aquí, y el equipo llega hasta 28.305, ¿vale? Ese es el rango de frecuencias del equipo, de este equipo, vamos, precisamente. Ok, pues nada, espero que os guste el vídeo, un saludo y buenas noches.